Auta ne Onchumo ligerelia na gukwani ndonzi ya sobereta semaragoba ya bono chinga kini gukwaligania semesa ya mangana maya nyaro gukumanyi gati ya retu abereta gukwaligania kurose mambi ya lengentambe kwa chinse chigono chebona maragoba litukerigalia Jumatano tariki ya 23 mutinyo gatano gatatu omwaka bw'ekiri 2023 na mange habereka okorekana ayo aseri bongo chikogo sansamurane na gukumanyi buna baliki baitwa ko ya sangre korwa chinkongo chonsi ime na isiko yorogongo rwa Gusii inyirabono ni gobo konyo bagendete kurwe wago cyasinga sari kwenyara anene ase bunge ya tucha che imeye county ya Kisii ekerokabona abantu bali nabale no borema ane kurwa se godi ya Nyamaiya banyare koboli ya serikali kone kibunanko bayinyorere anene asobo koreri bwabo ayunga tyango cyukomanyo mwancho murigeria ase maragoba yabono guna babere toko yarigania ase nchira enkira nuko barakwa mwata se county ya Omabeni go kwa gendere kone kigwa ase klianto bali konyo beta amache ibono ni gabeire ga kona chwa gendera gutobwatia goetere nsembeli mtandao nseme ya Facebook Ndizi TV News Digital na bege nsembeli ya YouTube na bagotanya buna Ndizi TV News. Joshua Auta nigi aliganibo ikirano ukajaratira goetera somuno bwimanyereryo elitirana inchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emese amangana mayeto gochaka korwa ase county ya Kisii chinka ibere korwa ase wodi ya Sensi na bagone wodi ya kaoge chinse mochemara ni meye county ya Kisii niko bona babere bakonyorobo konyi korwa ase kiombegia Joshua Nyarenchi Foundation eyemaiga ye kiombegia kweruna konyara kwa bagachira chinyomba eyemaiga yabanta bwo chinke chikonyara kwa remechan bagoetera anaso koburendagara na boigo okobogoro kwenyomba unomulikeito depona Sanya agotomanya. Imeye kenyero kia ikongoche nigobo muchingo manene gochia se amate yomugaka Samuel Otumbi okali maiga yokanyoro bogimo ya buko agacherwa obamenyo bw'enyumba nekyombe ya Joshua Nyarenchi Foundation. Ngwaka ya mono imbuya na igweto magoko muya na hanyarire nyumba ogima uarengo bokomo Inta dikuenyara kwaga tanda uati bese kwaga mwakirambu yamono angagati benyo mwana amenya tejikoni nejikoni yarundi bono yo gutwa gagutwa bono mwakorire genteki ya mwamurushiriaria bono guikobuna kwa gonto Enkeywe nigo yarekana no mogoko ase ndoto baganirie ase gekegetambe kurende gwetera ogokunga kubogima no gutenyara nigo yabaireire egetiro ekenene tore no mogoko bugo kumia mwana omuntu mogoko tyanyorire nyomba onya tabwati akorare mbe asa one oyo tosu omuntu akorege konekeiga agenderere nande gokonya abandi buna agenderete ntuga kia tore no mogoko omogoko kenyoro ekekigima pi tore no mogoko manene onyare gwikirania ndoto yane konye gonchande birangera rona kingokoranga gachire mame nyumba tho arigirie gachira lakini finally nende nyasaye okorere mipango yae Ekyombe ya Joshua Nyarenchi Foundation gekora wano muna chebina kurwa sense ya Canada Joshua Nyarenchi nigo kene nekerenga kyogosira abantu bali barabataka batali kwenyara nagosira abana guchichi skuru ele banyare gukinia kerengo yechisemi Gavana Joshua Foundation Kisii ya Joshua Nyarenchi twaja kuigurira ontumbi nyumba ontumbi omenyera matuka manga tabwati nyumba era ntoro no mogoko twamwigurire nyumba oswale era arale amanye n'abantu bandi egera swase nyumba eyo nere eigo buna abantu bandi iba bamate baito ngakimo wateba ekiombe ya Joshua Foundation ne ekiombe kia ikitali kia serikali ne ekiombe gyokuerwa Joshua eruete agokonya abantu bali okonyora kwa bakulense akubasire muna bakurara batabwati nyumba bakurara isiko bali baguta chance balire chinda bali barwa bwata amarwira wao Stella Moita boigo kurwa se kenyoro kia mwamumanyi egotoka imeye ward ya Kigogi nigagokera omona chebina Joshua Makori haso gutwara omoyo bwo wancha na gusira bali barabataka ate boiga mubolia konyara kogenderera gusira abantu bali batali kwenyara aneno konyora kwabo kolense Nkoiranĩria etimu ya Joshua ng'ambia mono
ase emirimo mogendete gokora mongorera nchubieka mokorera abande bagotambe biamono tiganya saba sini atari orora atebe ngana omoshole kana ko bakonyo onsi ko wenda igo Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurua sebunge ya Kitutu Chache North egutoka Amayia County ya Kisii litariane Ndipon Asanya Biyamono mulikito Ndipon Asanya sorobo churwa senchire yoboikirano moncho mulikere mugotigana na yoto mulikira ya gendrete gokolekane kiombe kemogetari serikali kurwa sebunge ya Kitutu Chache North Amayia County ya Kisii litukolirani gomera na abantu bale no balema ase kanisa ya Kiareni Lutheran Church yo kutoka se wodi ya Amayia County ya Nyamira niko basanga sobwamo ekerokelibono abantu bale no balema kurwense meju banyara kubolia serikali kane kibona ngo bwatarani bale anana asobo karibwabo uno mulikito kurwa se county ya Nyamira ndemo Steven Agotomanya Gati ya barema kurwa se chiwodi che bunge ya Kitutu Chache North echo chire monyerero sensi marani na kegogi nigo baumirana gosanga Ensa Eyemo kanisa yake Lutheran ya Kiareni egotoka marani aso musangrekano lero nigo baerera gati emechando bagwetera mono chinga kibaganetio obokoreri kurwa chinsemo ao Palimbire vya baremafu bagotwara disability ka ID cards gota mabire gokonyake lakini at times mbiri konyara gokonye kiagera it comes a time ikrono to go to apply for maybe scholarships and even some person konya sometimes mbiri ko considered in the above given priority and like they are normal peers challenge to wetera ne ringa baremafu andonsi nturikoro runa ntore marite nonyene kara to kwanda nyagitari buna mona kara kwanyurwo kwanda nyagitari igogo serigwa nganza chi to ikoigorerwa gokwanda nonyene karo ruarite to igo charigwa bono ntu tware ko sabanga na intwe kare serikali ya Ruto eto inyore buna baremafu na intu twe igunga ntokorteke ntorororo abana aba batagukwana n'abantu aba batagukwana ekero bakogenda nyagitari igo bakomera abanyagitari bagukwana batamaite kisaini nale gusaba serikali enene Ruto nale gusaba simbarati bato abanyagitari bekisaini ase kinyagitari kyeito ekero abantu aba bakogenda batagukwana bakwanira kisaini emechanda abarokiwa babwato balema bagwetera ase chisukuru tesiekere irisiko baremafu aba chisukuru chiabo ibirasi byabo and even the compound they adapted edinda abana abanyare ko aneba adaptive to these learners. I am appealing to the LMP and even the county government trying to make the school environment suitable to these learners. For example, those learners who are physically challenged, those ones who are visually challenged, there are no lamps. In some schools, there are staircases instead of lamps. As you access the classrooms, like they are normal peers. Gati ya magani babwate gochia serikali enene, serikali ya county na visio mojumbe na sebarabwo koinyorwa amona gusirwa kobanyise omuroberio NHIF oyora abakeli egetiro gyokonyorobo bwenia asinge abange bayimugeti kinyimbo tibali ko kolege saisi kulima tibali ko kolege saisi gutara tibali ko kolege saisi kogenda atambe ase bale no bale bona bale mabu nibo bakorwara mono wetero gutakolege saisi nale gusaba serikali eto NHIF igongo saba serikali akonya abayibuli bali babwata abana bale mafu none kibase kiachiro kya cash transfer none scholarship batokonya gaki ase kiatokire ase nyenjo niko tubwate mechande menge no bwata abana bale nomo no bwata bale mafu na disability is not inability bagoteba onda sabe omo moizimigumi muito chabeti na simbara tino mu women mangana abaye minyoki bakase president eto inyore buna ntwa bale mafu bakomo MCA eto inyora ba MCA sichigodi chitorenje chinyeke chigodi chitorenje nyasaye ba MCA mbaro banyare bagutunyo tonya tuko inyurwa
kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Kiareni Marani Ward Kitutu Chache North Constituency ilietaliane Ndemo Steven ya mono muliketa Ndemo Steven kurwa sensemi ya Marani Himeye County ya Kisii umonchu rigotika nayo tegandira kumurekalia bakao kolekana ne kurwa sorko ngurwa Gusii go ikasega tikati yo muchobo songo abana boda boda kurwa stage ya Equity ase county ya Kisii ritukolia niko bakoro bocholi bwabo elikonyara kwane kingo chora barabara ibaranyale kora Ensa mejo kukwana kurwa seme yo ase ritukolia ramaga yo korobo choli yobo niko abuli abana boda boda bana baigabara ibana boda boda kuro chinse mochindi Meye County ya Kisii kone kibunango twara baromurembe na gokolemere masobwamo elikonyara kwane kiango kini bale sekta ya boda boda omulikito Josephat ya Misi na Mange. Sekta ya boda boda imese ya Kenya ngaji sekta chinyinge isichanele kwa bachiko ena nemeremo wetera aso bagende bachipigipigi nabuyo kwene kiabuna aba Kenya bange banyale kwa bakwegendelia aso bimabwa wakira litiko lya lero stage ya boda boda yego toka asensema ya Equity Meye County ya Kisii liwenyara kwa bakora obocholi bwabo ilio kwene kiabuna banyale kwa bakolia abaraya bangao abaranyale kwa bago ikirani chira chamagendero anene ase stage yo ya Equity anene mono abantu nabo baraboringa ngakiyanyarikana Equity yo kebwato bochori ase town yaito ntukuringana neri chikoria ito ekero omonda araire gose ekero ama member boka ba decide nga yaya tutagete change asobora iboito ande constitution yeto ya boda boda ekero toko gune kya bana boda boda na moso twategerere kerero kya members bari bara ase stage yo kibaga niringa yaya we need a change na intubuna bara intubwati njerende yonse toko genda in the election no gwanjerana egento kuri members batagete twa ba change batagete kuna rero igatoko be change aso stage ya Equity aba bwatani banyara ko bago ikirana sobo choriogo nigo babulire abaraya baranyara ko bago chorwa banyara ko bakoenekia anene obomo omorembe no kubwatirana abo gosirana ase chinchira banyara ko bakoenekiwa asoboteneneri bwabo ogwenge nanga tebaiga abarai tujakira borayo banene bwatokonyire kyagera bwaro kiri njere endonge kabere abarai barachiko chorwa seri tukolia rero enda tuko basaba babege rero ntwa bwa bochori ase stage ya Equity wetro kwanja kwa Nyasaye na preparation charengo Nyasaye wanjire twakorera bochori boronge nababuyi batokire ababuyi no tore na barobwa urwo mo chairman mbako mu spokesman ngagetenga de abo agendas bago deliver as members echiba bangete ko chikobakorera Geoffrey Nere umunyakirogo omuya anene bestage ya Equity kubwatirana amuna barayibende banyara ko bago chorwa nigo banekeire ababwatani abo bestage ya Equity ngamba chiko bagwikirana chira cyo kwegendereria na kweneke buna banyare ko bakoleta amagendero stage yo ya Equity ino mo komona sengencho nchana mobui asikura challenge station yaito ya boda boda ko bakira mbuya muna wana boda boda wa minto pia obisi enene amune body ya andalie tobo cholio boiga nchengo chiko bate wana boda boda bonse ba Equity tocha moto bwaterane na obisi enene tokonyo mwana boda boda tali Equity okarakine town ngima ande kero ken ande county ngima pia Kenya ngima manifesto chiretu abegete lazima tochikore tokorera abananchi ati na ukweli transparency etoke ase stage ebinto biri byare ko korwa porogochi bono lazima torambore nonye twar from ata party kurengera na James Olo oyo ore anene munyakero kubwe body ya bochori Meye County ya Kisii ase sector ya boda boda nigate bochori ubanyara ko bokorekana asenjeri ubwasioku akubuli abo mubanyara ko bokorekana asensemeli nyara ko bigikobu nabo eli nyara ko bigikobua elio kwene kiabuna agenda cha magendero kenyara kwa bachiko ikirani kwa stage yo. Sitaki kusikia ya kwamba ati kuna mlengo mwingine tena, ati kuna unaenda kutengeneza tena Equity B. Equity remains to be Equity stage. Hakuna Equity ingine. Equity ni ile inaongozwa na yule kiongozi ambao umechagua siku ya leo. Tunaelewana leo? Hivyo kuripoti katika seni kia Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii iliterana Josephat Amisi.
Biamono mulikito Josephat Amisa soroboti rwa senchere yoboikira n'umwancho muliro gotigana nayo ekambani ya mache kurwase county ya Homa Bay ni gobono ya mukirege tambo kirona kuna cha mache anabona ywabekeire a senchere tabwane tima egayogotebekana buna abantu abange ni gobegeta mache sensemeyo ayubono egotebekana babete bakoiba kurwase kambani eyo ya mache korengana nensemetene ta mache kurwase county ya Homa Bay ni gobatebire buna ni gabantu bone yabeteri kogenda sa tambe kuligia mache maega ya mache nsemo aho kuna chwana katikati yo muchomo nebwe county ya Homa Bay nabone gukurogotire ni gukwarura sabantu bonse ane bwata match ya senchera yoko yaiba machiko mukirege tambo kirege tinde korengane lichiko nigo chinga kichu bali babegeta match yo gotebekanuna babaire bako yaoneria banta senchera ya bobisi maga yoko yaiba kurwase company ya match babori goikana kwelikia boya ilikonya korende gwa match yo kibono kirira banta bange bagendete kuchande kasi county Homa Bay asoko bara kwa match. Ile shoka tumepata ni ajabu sana kwamba watu wengi mno wanaiba maji. Wanatumia maji hawalipi, hawataki kulipa. Imebidi sasa tumefunga kiosks kama 12 hapa Homa Bay town peke yake. Imebidi sasa wananchi wanasafa kidogo kwa sababu walikuwa wanategemea hivi kiosks kupata maji yao ya kila siku. Lakini tunawaomba radhi watusamee kidogo au watu wafanye registration upya. Kwa sababu wasipofanya registration upya itabidi sasa tunapiga maji inaenda bure. Au pesa haikuji kwa kampuni, hatutaweza kusambaza maji siku za kesho. Na serikali ye county ya Embu ni gobono yanyora marioga sinyagetari amarioga shilingi 1 milioni emerongene na ibera yubono batebera guchikokonya soko bwato ko sinyagetari ase county ya Embu yaniga gocha maega ya borere kurase county ya Embu korokana kwe murungania asogo tebona sinyagetari chinyinga se county go chia verista bwati mariogo egento kirege tambokero ase konyara ko gwa amarioga yukorengano mutene wa mariogo nabego na mangana lenge tobo china se county ya Embu Jenny Karimi ni gobona abereka gotebuna marioga yunachikobwato ko gochesnya gitari cya serikali korangana nobona nukogania kulikora atakirwa sinya gitari echo na gotebuna cya gitari nchiro kira konyora mariogo ari yekerengo kegoro monoko bwa asinya gitari chinde kobwatika nomubaro oriora atakirwe asinya gitari echo au. Kwa hivyo tumefanya mpangilio kamilifu wa kupokea hizi mandawa katika mahospitali zetu ambayo kuna wale waakilishi wametoka county, the county health management team ambayo inaongoza hii timu ya kupeleka hizi mandawa katika facilities zetu, na wakifika kule kwa facility wanakuta committee ya acceptance and inspection ambayo imeundwa pale ikiongozwa na the facility in charge. Tunaelewa kwamba saa zingine huenda our demand inakuwa juu sana, especially wakati zile request zipo. Demand inaenda juu sana na unapata kwamba zile tests zinakuwa exhausted before that time. Na gotigara boiga samangana lenge tobo chenugo ikase county ya Muranga mu governor we county yirungu wa Kangatha ni gobono aberga kubatene niemere mabo bisaba 5 kurwa sense moyo chenu ase county yo ya Muranga na kotebona ni gabaire amatuko 18 kago sense chuikibere banyare tigia emere mori morioka kubwatakana obokorri bwabo bobe ane ase serikali ye county ya Muranga kolengana irungu Kangatha ni gatebire buna omwaziri oteneta mangana yobochenu ase county ya Muranga na achikora libena mabagaju 5 ayibono agochie kobekwa ase gazeti elibono bali baganeti emereme yibanyare gutuma masakarabo aso kwenyorera amabagayu yokurwa bokorri gochia ase county ya Muranga ni gatebire nabo bisabu barokano goterwe emeremo yabo so gotakora emeremo yabo bune egento kiamwerera kurege tambukira kwa boli boka beti gemeremo inse ye chuikibere. County has decided that the future deployment of medical superintendents will have to undergo a suitability test conducted internally by a committee in consultation with the county's secretary and the CEC in charge of health. To implement these changes, all medical superintendents in our level 4 and level 5 hospitals are hereby directed to step down from 7th of September 2023. The chief officer in charge of health will issue a notice tomorrow inviting applications for doctors interested to act as medical superintendents
in respective hospitals. Na gotigana yono moncho muligereria omonyakero wa monebwe kyombe keriagetene tobokore wa banyanyimbo Eliud Kunuthia niko bona kwanere goro yobokore wa banyanyimbo na gote abuna nigabe kirese yeri konyara koene kiabuna ekyombe kerigio komenta chibesa gosemesharo gochasa banyanyimbo konyara kolekemo kegetambo kero na komenta chibesa nigaya kwana ya maiga yogo Taiwan na gotabora sechinga gicha maiga korwa ase omo inspector general wa banyanyimbo anene aso kinwa kwebiro kwa banyanyimbo na naboni gate biro bokore wa banyanyimbo niko bochiko wekerengo ke igoro na gote abuna agati y'abanyanyimbo gochimisano barba gochiko kinigwe birogo naboigo engeri yabo echikonyara gokina kobeke siasa litokolia niganyara kobolia abanyanyimbo kwanike nakobwatira na barasobime no inspector general w'abanyanyimbo likonyara kwanike nkuru barobo korri bwabo asenchira ebwenerete. One, for all the uniformed police officers, we issue to the IG, having fulfilled his part as a commissioner of this commission and now proceeding as the commander of the service, we issue this circular to guide him on how to distribute whatever resources that we have. So I think that's the first business that we need to do. CEO, where is the place for signing? Here. Okay. Mwenyekiti sasa anatia sahihi results hizi ili baada ya kutia sahihi yake inakuwa rasmi na inaweza kukabidhiwa kwa IG sasa kwa kutekelezwa. This is a second copy. Okay, give me the two for the uniformed. I think this is a very important document for IG. These are two copies. More copies. Okay. Yes. Mwenyekiti wa National Police Service Commission anakabidhi rasmi. Na gotigana na yoni gobono abaroki wabali baba okorebya naso kwamerania kwa matera yibana baka okolekana kura chiskuru aseri sokolia ni gobaikira na senyomba yobore yenke igwe gotoka ase county ya Nakuru omanyeka bwe gonyara kwikera nono mokonyo more wenseri gadiga shagwa ase wegabaroki obanyara konyali bagalia bende konyara korokia matera yo ayibona bete bakoba ababui anene ase omamerania ya matera ayibona bakago kolekana ukwani tukolia lero korwa sense mejo ya Nakuru nikobono omokonyo umure wenseri gashagwa ate abune serikali nebegetemero berebene elikonyara kwanekya ngochiere go kinia na gosira amangana arengete ebyegwa. I want to, we looked, because we knew the talent here. These people are in Nyeri, and Your Excellency, I want to confirm, I was told by the people on the ground, they were of very good behavior. We didn't have a single incident of indiscipline for the time they were in Nyeri. And I want to congratulate you and the teachers. And I was told the talent that was there. So nikaona hata sisi watu ya executive, tujipange kidogo so that we are not ambushed. So for me to invite the president and to keep to the theme and the tandem of the mood, like that little girl from KBA school, one of the pop show, she really challenged us. Hata sisi kwa executive tuko na mtu wetu ya hiyo maneno ya hiyo talent. Na huyo ndio nataka akuje atayarishe rais so that we keep to the mood and the whole atmosphere in the hall. Na kubwatikana nogo sawa na kumuime repwe county ya Kirinyaga Njeri Mahina oyibono otigeto chinko machintindi ni gobare awabere baweso kiana konyara gokwanege kolekyo ekiona barokane kogikiria mona gote abuna mureyonde bwensi na banteko wesiko anene asobore bwaye oyobonga gokwana no muime repwe county ya Kisii donya toto na baigona bare ibande asona bagandiesco anogocha sabarai abasubati. When women reps are going round checking on what is ailing our people, the governors or senators feel threatened. And this ward leader
doesn't make sense to most of our people. Some think when you are a leader and you are earning 7 figures, you are now the topmost. When you are earning 6 figures, you follow that who is earning more. We are rated as how much you're earning, maybe how many bodyguards you have, and your sex. Are you a female or you're male? When you're female, you can imagine what can happen. So Honorable Gasheri's incident is quite unfortunate. We can't throw our fingers, oh, she's not in books with so-and-so, she's not in books with so-and-so. When you are elected, you are on your own. That's why we don't have 2 women reps in Kirinyaga. We have 1. She has people who voted for her, and the others have people who voted for her. What we need to do is to have respect, and the voters will judge at the end of the 5 years that one is in office. It's very sad. As a young parliamentarian, as a woman, I was looking at the picture of Honorable Gasheri, Jeremiah, and it took me back to when we were campaigning. And it took me back to all the incidences that we tried to report as women. And we talk about it, and now there is the 2/3 gender rule that we are trying to implement, and all these things about empowerment of women. Monchumo ligerelia nkumanya kubone birwana byachire korwa sensemende ye studio ngachire karaga bunyakiro musumale mangana magia asenchira yobo ikirano na mangana kwaligana itibago chikora gaisato chiabo tukunyara kuligerelia ande kunobo choli wenseli ya Zimbabwe bogandrete kaneke wono babiro choli yobo tangani maega yoyo kabero mure wense Robert Mugabe kunyara agosiri mabwayo monchumo ligerelia yungati yale tokuchikomanya senchira yobo ikirano ekaro chira gaisato chiabo no botukole tole kubwatira nere goitira sumono wimanyiriye gakuru kwa Joshua Auta karakari petro na mukirane kichibi cha muniligi cha wikira senchiro yobo ikira na samye mitandao na utambe Facebook Ndizi TV News Digital na bagensemelia YouTube na bogotana buna Ndizi TV News letera ninchi nkuru kwa Vincent Onyancha.